Es posible que tu hijo sufra de bruxismo. ¿Y qué es el bruxismo? Es apretar los dientes de manera involuntaria y trae como consecuencia algunos problemas dentales. El primer problema es un desgaste dental por el continuo movimiento y roce entre los dientes, causando muchas veces fracturas de dientes. El segundo es sensibilidad dental. Como hay tantos desgastes, algunas partes de los dientes se ven expuestos y cuando comemos un helado o tomamos algo caliente, nos causa esa electricidad en los dientes. Tercero, hay dolor en la mandíbula y en los músculos porque constantemente estamos apretando los dientes y esto produce dolor, fatiga y rigidez muscular. Recuerda, si tu niño tiene bruxismo, visita al odontopediatra para dar tratamiento de manera inmediata y evitar estas fracturas de dientes.